Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan syukuran lillah, salatan wa salaman ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Amma ba'du, ayuhal ikhwan yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala. Tanpa terasa kita semua telah berada di akhir bulan suci Ramadan, tepatnya di penghujung 10 akhir bulan suci Ramadan, dan pada dalam hitungan hari kita akan bertemu dengan hari raya Aidil Fitri. Itulah hari besar Islam, dan tepat 2 bulan ke depan kita insya-Allah, jika Allah perkenankan, akan berjumpa dengan hari raya Aidil Adha. Sebagaimana yang telah kita ketahui bersama, tepat pada hari raya Aidil Fitri dan pada hari raya Aidil Adha, Allah Subhanahu wa taala mensyariatkan satu titah perintah solat sunan Aid tepat pada 2 hari tersebut, dan 2 solat ini berhukum sunnah. Namun banyak beberapa manusia ataupun beberapa masyarakat beranggapan bahwa 2 solat ini ataupun solat sunnah Aid ini persis disamakan dengan solat wajib Jumat, dalam arti kata sebagaimana Jumat harus dilaksanakan dengan secara berjamaah dan juga harus dengan adanya 2 rukun al-khutbah. Mereka juga beranggapan 2 solat ini ataupun solat Aid ini juga harus dilakukan secara berjamaah dan harus wajib adanya 2 rukun al-khutbah. Apakah itu benar atau tidak? Maka marilah sama-sama kita simak utara ataupun penjelasan daripada Syekh Imam An-Nawawi tepat di dalam kitab beliau yang bernama Kitab Rawdatul Talibin wa Umdatul Muftin, tepatnya di halaman 70 juzuk 2. Beliau mengatakan bahawa al-madhhabu wal mansusu fil kutubil jadidati kulliha anna salat al-'aidi tusyra'u lil munfaridi fi baitihi aw ghairihi. Pendapat yang kuat yang terdapat pada segala kitab-kitab mazhab Imam Asy-Syafi'i berpegang pendapat jadid beliau, seluruhnya mengatakan bahawa anna salat al-'aid, sembahyang hari raya, tusyra'u, Allah syariatkan lil munfaridi, bagi orang yang mengerjakan secara sendiri. Fi baitihi, apakah ia kerjakan di rumahnya, au ghairihi, ataupun di tempat yang lain. Nah, ini menjadi solusi bagi kita pada zaman sekarang yang mana dunia telah dikejutkan oleh wabah ataupun virus corona, sehingga dalam pada beberapa tempat pemerintah memberi satu kebijakan untuk hari raya tahun ini tidak dibenarkan untuk solat di dalam masjid. Maka apakah boleh kita kerjakan di dalam rumah? Maka secara agama sembahyang Aid ini boleh dikerjakan secara sendiri di dalam rumah ataupun di tempat-tempat yang lain. Maka ini tidak bisa kita samakan dengan solat Jumat. Kenapa? Karena solat Jumat berhukum wajib. 2 rukun khutbah juga wajib, karena 2 rakaat khutbah, 2 rakaat Jumat dan 2 rukun khutbah sebagai pengganti daripada 4 rakaat solat zuhur. Sedangkan solat ini berhukum sunnah. Bahkan Imam An-Nawawi melanjutkan, walau turikatil khutbah lam tabutulis solat, seandainya khutbah ditinggalkan, tidak ia baca, lam tabutulis solat, niscaya solat tidak akan batal. Wa idza qulna bil madhhabi fa shallahal munfaridu lam yakhutub ala sahih. Dan bila kita berpendapat ataupun beranggapan pendapat yang kuat yang mengatakan bahawa munfarid, orang sendiri, boleh mengerjakan solat ini, bila ia kerjakan secara sendiri-sendiri, lam yaktub ala sahih, maka menurut pendapat sahih ia tidak perlu membaca khutbah. Kemudian sebagaimana pula yang telah kita maklumi bersama, 2 solat ini ataupun Aidil Fitri dan solat sunat Aidil Adha berhukum sunnah dan berjumlah 2 rakaat sebagaimana solat sunat pada umumnya. Beliau melanjutkan, hiya rak'atani, solat ini berjumlah 2 rakaat, sifatuha fil arkani was sunani wal hayati ka ghairiha. Kriteria solat ini itu sama seperti solat-solat pada umumnya, pada segi rukunnya, sunnah hayat dan sunnah abadnya. Wa yanwi biha solat al-Aid, dan yang ia niati sembahyang hari raya. Teks ataupun redaksi lengkapnya, bila kita ingin mengerjakan solat sunat Aidil Fitri, usalli sunnatan lil Aidil Fitri rak'ataini ma'muman au imaman lillahi ta'ala. Sahaja aku solat 2 rakaat sunat Aidil Fitri, bila kita makmum membaca makmuman,
bila kita imam membaca imaman lillahi ta'ala, semata-mata karena Allah Subhanahu wa taala. Namun bila ingin kita kerjakan solat sunnah Idul Adha, lafaz niatnya sholli sunnatan lil Idul Adha rak'ataini imaman atau makmuman lillahi ta'ala. Akan tetapi memang pada solat ini kita kerjakan seperti solat yang lainnya pada umumnya, pada segi rukun, sunat hayat dan sunat abaatnya. Namun ada dalam satu segi yang membedakan antara solat sunnah Id dengan solat sunat yang lain ataupun solat-solat yang lain. Nah, di sini Imam An-Nawawi mengutarakan thumma yukabbiru fil ula sab'a takbiratin siwa takbiratil ihram wal ruku' wa fi tsaniyati khamsan siwa takbiratil qiyami minas sujud wal hawiyyi ila ruku'. Kemudian sunat hukumnya pada rakaat yang pertama membaca 7 takbir siwa takbiratul ihram, selain takbiratul ihram dan selain takbir untuk rukuk. Wa fi tsaniyati, dan ia takbir pada rakaat yang kedua khamsan sebanyak 5 kali siwa takbiratul qiyam, selain takbir berdiri daripada sujud dan takbir untuk turun kepada rukuk. Ini yang membedakan solat Id dengan solat-solat yang lain, yaitu tepat pada rakaat yang pertama ia membaca 7 takbir dan pada rakaat yang kedua ia membaca 5 takbir. Akan tetapi 7 takbir pada rakaat yang pertama ini tidak dianggap takbiratul ihram yang merupakan rukun, dan tidak dianggap takbir ketika ingin kita sujud. Nah, 7 takbir ini selain daripada takbiratul ihram dan selain takbir untuk menuju kepada rukuk. Dan takbir 5 kali takbir pada rakaat yang kedua juga begitu. Tidak dianggap takbir ketika bangun daripada sujud dan tidak dianggap takbir ketika ingin menuju kepada rukuk. Nah, kemudian beliau melanjutkan wa yustahabbu ay yaqifa baina kulli takbirataini minaz zawaidi qadra qiraati ayatin la tawilah wala qasirah yuhallilullaha wa yukabbiruhu. Wa yustahabbu, dan sunat hukumnya untuk ia berdiri sejenak di antara sela-sela 2 takbir minaz zawaidi, ia berdiri kadar membaca sesuatu yang lain, qadra qiraati ayatin, ukuran 1 ayat, la tawilah, tidak panjang, wala qasirah, dan tidak pendek. Yuhallilullaha, ia membaca tahlil, wa yukabbiru, dan ia membaca takbir. Nah, ini berhukum sunnah. Sunnah hukumnya sela-sela antara takbir yang pertama yang disunatkan takbir sebanyak 7 kali pada rakaat yang pertama dan 5 pada rakaat yang kedua. Sela-sela antara takbir pertama, kedua, yang ketiga hingga seterusnya untuk membaca sesuatu yang warid daripada Nabi. Yang mana yang warid ini adalah kita baca kadar 1 ayat saja, tidak terlalu panjang dan tidak terlalu pendek. Biasanya kita membaca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Namun bila ingin kita tambahkan wala haula wala quwata illa billah, itu bahkan lebih afdal, itu bahkan lebih bagus dan akan mendapatkan bonus plus pahala daripada Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi setelah kita mentakbir yang ke-7 ataupun takbir terakhir pada rakaat yang pertama, takbir ke-7 dan takbir yang ke-5 pada rakaat yang kedua, di sini tidak disunatkan membaca zikir ini, tetapi langsung membaca a'udzubillah dan membaca iftitah dan membaca al-Fatihah. Wala ya'ti bihadza dzikri aqbas sabi'ati wal khamisati fi saniyati bal yata'awadu aqbas sabi'ati. Wala ya'ti bihadza dzikri, dan seseorang tidak boleh mendatangkan zikir ini, bacaan ini, aqbas sabi'ah, setelah takbir yang ke-7, wal khamisah, dan setelah takbir yang ke-5, fi saniyati, pada rakaat yang kedua. Akan tetapi yata'awadu aqbas sabi'ah, ia membaca ta'awuz, membaca a'udzubillah setelah takbir yang ke-7. Jadi kesimpulannya, setelah takbir yang ke-7 langsung ia membaca a'udzubillah dan bismillah dan al-Fatihah pada rakaat yang pertama, dan pada rakaat yang kedua setelah membaca takbir yang ke-5 langsung membaca al-Fatihah. Kemudian setelah Fatihah, yang Rasulullah sunatkan ataupun yang Rasulullah anjurkan ketika membaca ayat pada rakaat pertama dan rakaat yang kedua sesuai dengan hadis yang terdapat pada Sahih Muslim, yaitu annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qara'a fihima sabbihisma rabbikal a'la wa hal ataka. Dalam Sahih Muslim mengatakan bahawa Nabi ketika melakukan solat ini, beliau membaca pada rakaat yang pertama surah
Sabbihisma rabbikal a'la, dan pada rakaat kedua beliau membaca hal ataka. Ini adalah anjuran yang warid daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, perlu kita ketahui bahawa membaca ataupun membaca takbir sebanyak 7 kali pada rakaat pertama dan 5 kali pada rakaat kedua ini berhukum sunnah. Nah, bila mana ketika seseorang telah membaca Al-Fatihah, setelah takbiratul ihram ia langsung membaca Al-Fatihah, ini tidak dibenarkan untuk membatalkan Al-Fatihah dan membaca ulang takbir yang 7 kali ini. Ini tidak dibenarkan. Karena sesuai dengan satu kaidah, al-wajibu la yutraku li sunnah. Sesuatu yang wajib tidak bisa ditinggalkan karena perkara yang sunnah. Karena wajib lebih tinggi derajatnya ketimbang sunnah. Hal ini dapat berefek kepada batalnya sembahyang. Mungkin hanya inilah syarahan singkat daripada Al-Faqir, bila mana dalam penjelasan dan dalam penguraian terdapat kejanggalan ataupun kesalahan, mohon diperbanyak maaf. Wabillahi taufik wal hidayah waridha wal inayah. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.